Le Roi du Cirage, un film de 1931 de Pierre Colombier, qui co-signe le scénario avec René Pujol. Nous retrouvons dans les rôles principaux Simone Vaudry, Florence Walter, Georges Milton, Henri Querny, Adrien Lamy. Le sujet: Georges Milton, c'est-à-dire Bouboule, est employé comme cireur de chaussures à la gare Saint-Lazare à Paris. Ayant perdu son emploi à la suite d'une expérience malheureuse avec du cirage de sa fabrication, il devient conducteur d'autobus, puis figurant. Enfin, il gagne par hasard une fortune au casino et réalise son rêve, être le roi du cirage. Notre avis: avant que Fernandel ne devienne, à partir de 1934, le roi du rire incontesté du cinéma français, eh bien, les grands acteurs comiques s'appelaient Bach, qui venait du Café-Concert, Armand Bernard, Frédéric Duvallès et, bien sûr, Georges Milton. Georges Milton vient du music-hall, de l'opérette, et il connaîtra la gloire au cinéma grâce aux aventures du personnage de Bouboule. Alors, Georges Milton, alias Bouboule, a un physique assez rigolo. Comme son nom l'indique, c'est un petit bonhomme rondouillard à la tête ronde. Il incarne par excellence la débrouillardise française. Oui, c'est un petit français moyen astucieux, optimiste et rigolo. Alors la série des Bouboules va commencer en 1930 avec le film Le Roi des Resquilleurs qui connaîtra un succès considérable. Ce film est réalisé par Pierre Colombier, avec un scénario de René Pujol et de Colombier. Il sera suivi donc en 1931 par Le Roi du Cirage, puis par La Bande à Bouboule en 1931. En 1933, ça sera Bouboule Ier, Roi Nègre, et en 1938, Prince Bouboule. Et le meilleur de la série, le petit chef-d'œuvre, c'est quand même Le Roi du Cirage. Il faut dire que le réalisateur Pierre Colombier est assez doué pour la comédie délirante et burlesque. Il signera ensuite Sa meilleure cliente en 1932. Et puis il y aura Tricoche et Cacolet en 1938 qu'on peut signaler. Et dans un registre plus sérieux mais amusant tout de même, il y a en 1933 Ces Messieurs de la Santé avec Rému. Le Roi du Cirage est un film burlesque réussi car il est bien construit. Alors, certes, l'histoire est sans queue ni tête et un petit peu rocambolesque, mais les séquences burlesques et loufoques s'enchaînent bien et avec beaucoup de fantaisie. Et puis, comme en ce début des années 30, il n'y a pas de film populaire sans chanson, nous avons ici une petite chanson très rigolote, intitulée « T'en fais pas, Bouboule ». Non seulement le Roi du Cirage nous offre une succession de gags amusants, mais en plus, ce film est bien servi par la grande vedette Georges Milton. En effet, grâce à son dynamisme et à son physique un petit peu particulier, il est difficile de rester indifférent au jeu très expressif et très inventif de Milton. Milton qui est un acteur qui bouge et se déplace d'une manière comique avec beaucoup de naturel et d'aisance. Oui, la grande force de Milton, c'est qu'il est visuellement et cinématographiquement comique, comme l'est également un autre acteur célèbre de cette époque, Frédéric Duvallès, et comme le sera plus tard Fernandel. Le vrai secret de l'acteur comique de cinéma, c'est de posséder l'art du clown, c'est-à-dire d'avoir la maîtrise de ses gestes, de ses mouvements, au bénéfice de l'effet comique. Et ici, dans Le Roi du Cirage, non seulement Georges Milton est un clown très convaincant, mais en plus il est bien mis en valeur par le réalisateur Pierre Colombier, qui est un metteur en scène intelligent et à la direction précise et efficace. On notera également la qualité des décors conçus par son frère, Jacques Colombier.
Le Roi du Cirage est un bon film comique à la française et qui est comparable, c'est suffisamment rare pour être précisé, qui est comparable à ce qui se fait dans le même genre à Hollywood. Ne t'en fais pas bouboule, pleure pas comme une moule, ne te mets pas les nerfs en boule, les tracas ça rend ma boule, à quoi bon se casser la boule? T'en fais pas bouboule, n'attrape pas d'ampoule, y'a que les idiots qui se la foulent. Pleurer, ça vous abîme les yeux, rirez, chantez, ça vaut bien mieux. T'en fais pas bouboule, et comme Pierre qui roule, ne te fais pas de mousse mon vieux.